not around. I say your name, but you're not around. I need ya, I need ya, I need you right now. Yeah, I need you right now. So don't let me, don't let me, don't let me down. I think I'm losing my mind now. It's in my head. Darling, I hope that you'll be here when I need you the most. Tällä Inga ja Grete Valverännakule. Valverännakule. Monacos, Monte Carlos. Ja meil on siin kasiino. Mõtlesime, et me lähme lööme sotid sirgeks, kuna noh, plekk on nii palju üle lihtsalt jäänud, noh, saad aru, et mis siin ikka. Ja me lööme sotid sirgeks ja võtame siit, mõtlesime, et reidime siit selle Bentley, nagu vaad see valge, mis siin taga sõidab. Ja kui see, ja kui Rolls maksab rohkem, siis me võtame selle hoopis. I need ya, I need ya, I need you right now. Nii ilus va! So don't let me, don't let me, don't let me down. I think I'm losing my mind now. It's in my head. Darling, I hope that you'll be here when I need. Check, check, 1, 2, 3. Kas me oleme siin? Hei, hei, hei! Hei, hei, hei! Vaad see vahib. Mis see nimi on? Kelle? See DJ. Ryan Angeles! Kohilas, kappa kohilas. Kostas käib ka esinevas. Jou. Mis sa passid seal? Täna läheme Saint-Tropezi. Ööstjärnud. Tavaks on saanud ekskursioonid tulnud. Kiire ekskursioonid. Ootas välja. Kohe, surma nüüd lahti. Kinni, lahti. Teed mis üles. Ei, see on see... No see toks passi. Karvane. Karumõm või? Just! Kui mina ütlen karu ja sina ütled püksid, karu, püksid, karu, püksid. Jou, me siin kannis. Teeme ka oma filmi. Meil on... Kaks eestlast. Kaks eestlast kannis. Ja... Joovad krooni vett. Mis sa vehid siin? Hei, Hitler! Tervitada Üllar Jörbergi. Erik Riegerit, naised on hullud. Kutsa tantsule. Nüüd ma kõiki kutsun tantsule, nagu mina teen. Ooo! Tulge kõik! Tere tulevast Grete ja Inga Palverännaku saatesse! Palverännak on Itsast Monte Carlosse. Jah. Oleme juba läbinud pool maad. Jah, jaksi. Ja teilt meile visete autost üks apelis. Sooviti edu. Öeldi, et... Ära nälgega. Jah. Et teekond on raske, mäkk tõus. Et ei näe mitte ühtegi inimest. Nii. Me jõudsime nüüd otsapidi... Ma ei tea, kuhu täpselt... Mäe tippu. Tegelikult ei ole, vaata, seal läheb edasi veel. Oleme küll. Aga me ronisime kuskis mingid aja vahest, ronisime läbi. Lupsikus. See on küll, siin on tee, aga me tulime kuskilt sellisest kohast, nagu kuskilt sealt. Tere tulemast Grete ja Inga õhtusöögile. Inga on veits külm. Miks sul külm on, Inga? Mu käed värisevad kui joodikul. Sest me joome külma veini. Jah, me joome külma veini. Üks pudel on siin veel roosa vein. See on meie Prantsuse kodu köök. Sul on viivist kõik kodumasinad üldse. Üldse. Alustades VG-tes lõpetades fritüüriga, mida me ei tõi kasutada. Jah. Kasutada toimalt veekeetjat. Jah. Ja mikrooni kasutame ka salaja. Grete
hakkab käsi plaksutama sel ajal, kui mikrolaine ahi piiksuma hakkab. Nii, me käisime just Nitsa turul ja täiesti pekkis. Me saime alla 5 euro, saime, nii hakka nüüd näitama. Samad asjad ostime. Ma võtan täpselt hinna 3 eurot ja 55 senti. Läks kõik see kokku. Meloon ja maasikad. Täitsa lõpp, saate. Ära, me shoppame muusika saatel, no mida võib paremat olla? Nüüd me tuleme kontserdile. Jah, kontsert, tasuta kontsert. Ja üle need raha, mis meil alles ja juba anname annetusse. Jah, kusjuures me olen siin tippi ka kaks. Very delicious. Koht on väga kiht, selline perelik, kõik on väga toredad, sõbralikud. Bon appetit! Bon appetit! Rentseles. Me oleme siin, kus me oleme praegu? Nitsa Airportis. Nitsa lennujaamas ja ootame oma lendu Münchenisse. Münich. Kus me sõidame edasi, siis ma magan juba peagu. Poole tunni pärast saame security kontrolli minna, kui just uurisin. Ja. Ja meil on siin täiesti universaalne, täiesti jumalaäge vend, Kim. Kim. Your name was Kim? Kim. Lojin Kim. Rochi. Yeah. And you are from? South Korea. South Korea. And you are traveling? Alone. Alone. He is traveling alone. Yeah, can you imagine that? Yes, I can, because I have been traveling alone as well. You motherfucker. Motherfuckery.